Deseo que mañana nadie me pueda regañar y solo me digan cosas buenas. Al día siguiente. ¡Ya se me hizo tarde! Mini Federico, buenos días, hijo. Ya te preparé tu desayuno favorito. En serio, mamá, muchas gracias. Papá, ¿me prestas el carro para irme al colegio? ¿Pero qué te pasa? No me lo tienes que pedir prestado. El carro es todo tuyo, hijo. Gracias, papá. Te prometo que yo sé conducir. ¡Uy! En el colegio. Rápido, dime las 6. Mini Federico, ¿qué está haciendo? Es que no estudié, profe. Entonces pueden copiar sin problema y de paso les pongo un 10 a todos gracias a Mini Federico. ¡Wow! Gracias, Mini Federico. Eres el mejor. Es el mejor día de todos.